Lacho igwijo le Ekhaya Jikelele mbukeli uJulatula wethu simqhube sade salapha kodwa ke asikafiki apho sibhalele khona ngoko ke masithi chuncembe sichwechwele pha kulomzuzu wokugqibela wenkqubo sithethe ke ngezinto eziliqela kwiiyure ezimbini ezidlulileyo eziquka umba wokuzilungiselela kwetheku njengokuba kaloku ithuba leziyunguma zokuphela konyaka lisemva kwecango iyeza kaloku ezemidlalo isimo sezulu iperformances imozulu kuninzi mbukeli esikuphathele kona gaga Nadia hayi ke mbukeli uzivele masingabi sayinabisa singene emxholweni ngoba ixesha kaloku liqhatshwe nguToki kanti ke nanga amanqaku esiza kuphathela wona kule yure through a two-state Mongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli yamchaza njengongalawulwayo ungathobeli mthetho. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam Molweni makhaya igama lam ndingu Ikhona ndiyimvumi zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi Mongameli Cyril Ramaphosa ugxeke urhulumente wakwaSirayeli yamchaza njengongalawulwayo nongathobeli mthetho. Mongameli uthe izenzo eziqhube eGaza ngamatyala emfazwe nokubulawa kwenyambalala kwaye inkundla yolwaphulo mthetho yehlabathi kufuneka iphande urhulumente kaSirayeli. Ukanti umhlalutyi wezopolitiko uNjingalazi Kwandile Kondlo uthi le nkundla yehlabathi yolwaphulo mthetho mayiqubisane ngqo norhulumente wakwaSirayeli. Umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa useligxekile izwe lase-Israel kanye nohulumeni wakhona ngokubhebhetheseka udlame kwizwe lase-Palestine. Abantu besifazane kanye nezingane bayabulawa kwizwe lase-Gaza bebulawa yibona abantu kunohulumeni wase-Israel. Umongameli Ramaphosa usenxusa yona-ke inkantolo yomhlaba wonke phecelezi i-International Criminal Court ukuthi ingenelele ukuze izobiza i-Israel izosiphendulela. We want the ICC to investigate. And of course, legal measures then need to be taken at that global level. Of course, the Israeli government has perfected the way in which it does not follow and implement decisions that are taken at the UN, at the Security Council, or in other world forums. They've become a law unto themselves internationally. And this is totally unacceptable. Ungoti wezepolitiki uProfessor Kwandile Kondlo uthi leli ithuba lokuthi ICC isitshengise ukuthi ingawubeka umthetho walo phansi ukuze Israel izowuthobela. The Israel-Palestine conflict. It touches the heart of the human race. What does it mean to be human? What does it mean to be human? That's the question it raises for all of us in the globe. This is the moment for the ICC to seek to be a truthful institution. It's an international institution of justice. That institution has to use this moment now to prove to the whole world that at least it has a grain of truth. Inhlangano ebusayo eNingizimu Afrika iANC isithe izosekela iqembu eliphikisayo iEFF ngokuthi kuvalwa ihhovisi lenxusa lase-Israel lana eNingizimu Afrika. Ngingusamkele Maseko kumele izindaba ze-SABC eGoli. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthetha kwindlu yowisomthetho yoMzantsi Afrika isiphakamiso sokuba kuvalwe iofisi yozakuzo lakwaSirayeli nokuqhawula kobudlelwane bozakuzo nelalizwe.
uMalema uthe ikhwelo logxotha onozakuzaku belingekho ngokuchasene nabantu bamaJuda kodwa lichasene nezenzo zorhulumente waseSirayeli. Indlu yowiso-mthetho iza kuvota ngezindululo kwindibano epheleleyo yendlu ngolwesibini. Ukanti owayesakuba ngumongameli uJacob Zuma ucaphule intetho yejaji inhloko uRaymond Zondo emalunga naye kwilinge lakhe lamvanje lokuphikisa ngokusemthethweni ukuchongwa kukaZondo njengenhloko yenkundla. uZuma uye wafaka ingxelo efungeleyo eyongezeleyo kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini echaza ukuba amazwi kaZondo abonisa phakathi kwezinye izinto ukuba akufanelekanga ukuba asebesisikhundleni kwaye ukuzifaka ngokungeyomfuneko kwizimvo zezopolitiko. Lihlehliswe kwinkundla kamantyi yase-Atteridgeville okanye Atteridgeville ngasePitoli ityala elijongene noosisi ababini abajongene netyala lokusweleka kwabantwana abahlanu abatshe bamatyotyombe e-Irilenk ngaselodium kweyothupha. Ulindiwe noZanele Machaka bajongene namatyala amahlanu okubulala ngongenanjongo nelinye lokungahoywa komntwana. Kutyholwa ukuba bavelele abantwana abahlanu etyotyombeni baya kwindawo yentselo ekufutshane. Kuxekwa usekela nqununu neetishala zesikolo samabanga aphantsi ikhehlekile ethokoza kwiMpumarandi njengonobangela wokuzibulala komfundi uSibusiso Mbatha ominyaka 12 obefunda ibanga lika-grade 6. Uzibulele kwinyanga ephelileyo kutyholwa ukungaphathwa kakuhle ngenxa yohlobo akholwa lulo lwesini. Found that the SGB iziphumo zophando zityhila inyewe ekhokelele kusizi lokuphulukana nobomi benkwenkwana. Igqwetha uBayitsengwa ngatha ubekhokela oluphando lifumanise ukuba usekela nqununu ubenegalelo nempembelelo kwesisiganeko. We also found that the deputy principal ill-treated, blasphemed and homophobically abused the deceased. And that those allegations have merit. We have evidence that concurs with that allegation. Abafundisi ntsapho abane besisikolo khange bakwazi ukulandela umqathango wokumelana nombhodamo wembambano phakathi kwabafundi ababini nothe wakhokhelela ekubhubheni kwalomfundi ka-grade 6 ukanti ingcebiso zolohlwayo zibekwe elubala. Also, we have recommended that the department should arrange for trauma counseling for the family, for the friends and the classmates that had to endure this ordeal. Umphathiswa wezemfundo uMatome Chilowane uthi lomba uza kuthatyathelwa ingqalelo kwiinyanga ezintathu kuya kwezintandathu ezizayo. The number is quite high in terms of the learners we've lost through through suicide in various forms, from how we've lost our child Sibusiso. Usapho lwakwambatha ludandathekile, amaxhala axhomile kwabasemagunyeni nakubazali ngenxa yokuqatsela kwamanqanaba okuzibulala kwabafundi. Abafundi abangaphaya kwama-40 sele bezibulele kulo nyaka nje wodwa kwiphondo laseGauteng. Uluntu lwasemakhanda kwiphondo lempuma koloni luyavutha ngumsindo emva kokukhululwa ngenqawule komdlwenguli ngoFebruwari. Le ndoda yagwetywa yahlala entolongweni ngokudlwengula inkwenkwane neminyaka 8 kwaye ngoku iphinde yabanjelwa ukudlwengulwa amakhwenkwana amathathu kwiminyaka iphakathi kwemithandathu nethoba ngelixa ikhutshwe ngenqawule. Lo mrhanelwe neminyaka 34 utyabekwa ngezinye iziganeko zokudlwengula nokuxhaphaza ngesondo amanye amakhwenkwe asixhenxe. Lo mtyholo wagwetywa iminyaka 5 ejele ngo-2017 emva ukuba wafunyanwa inetyala lokudlwengula ikwekwe neminyaka 8. Isehlo eso wasenza ngo-2013 ukususela ukukhululwa kwakhe ngenqawulo utyholo ngokuzama ukudlwengula amanye amakhwenkwe. Kubangwe ngelithi ebutsheni bale nyanga uthe wathatha amakhwenkwe amathathu awase ehlathini esithi bayoqokelela inkuni, nalapho kurhanelwa wadlwengule. Abahlali babuza ukhululwe njani ngenqawule. Abazali badinga impendulo kakhulu ngoba bathi ukuba lo mrhanelwa lo ebeseluvalelweni ngengakhange yenzeke lento. Kwelinye lamatyala akhe asaphandayo bebanjiwe kodwa wakhululwa ngaphambi kokuba avele enkundleni. Amapolisa athi asaphanda kwaye ukufumana kwawo ubungqina baza kuphinda bazibuyisele ezi zityholo. Also earlier this month, the suspect allegedly took 2 young boys aged 6 and 8 years old to the forest.
once again on the pretense of collecting wood. The boys were allegedly raped, and the investigation in this case is still continuing. Isebe lezoluleko lithi kulandele yonke imiqathango ngethuba ekhululwa ngenqawule njengokuba beyilungele. And should it happen that a parolee commits another offense or is a suspect in a particular case, then there are procedures that must be followed, either in charging that person or taking that person back into custody. Lo mtyholo uvele okokuqala enkundleni ngoMvulo kwaye kulindeleka afake isicelo sebheli ngolwesihlanu kwinkundla kamantyi yasemakhanda. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina sisemakhanda. Bukeli phambi koba siye evenkileni, qaphela nalo uqikelelo lwemozulu. Siphinde sikwamkele mbukeli usabulekele Ekhaya Jikelele. Ukanti ke unqobile Nkosi noyinzalelwane yakwintshona yaseSoweto kwisixeko saseZola linenekazi elaqala uhambo lwalo nokuzibandakanya kumaqela omculo neekwayala esemncinci. Ngoko ke sele ngumakhwekhwetha yaye kukhulu labantu esele esebenzela nabo xebe uba ngababalula hayi nene ungabambo ngezantsi. Ukhona ke namhlanje ukuze asichubele banzi ngohambo lwakhe lomculo. Nqobile masikubulise sikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Enkosi wethu ngothi uvuke uzoba nathi awusemhle. Ngiyabonga. Ngiyajabula ukuba la. Enkosi. Hey Nqobile kasichazele banzi mhlambi before sithethe ngento zomculo nohambo lwakho lomculo sichazele ba kubani lo sisi umhle kangaka. Nqobile is an artist. I do music, gospel music. Ngomfazi, ngomama. Yes, but kakhulukazi ngumculi kwegospel. Oh, kula ezokholo. Yes. Kasichazele ke banzi ngohambo lwakho luqale phi siva kuthiwa waqala ezikwayeleni usemncinci uba unosinabisela nje. Ngiqale ngina 9 esikolweni. Yes. And ngaqhubeka ngacula elokishini, there were choirs. Ngumntwana nje ofuna ukuhlala acula njalo ngaso sonke isikhathi. Ngikhumbula ngibuya esikolweni, the only thing that I wanted to do was to go ngiye ku-practice ngiyocula. So I think it has been my passion ngikhula umculo. And also being given a platform enkonzweni, you know, from Sunday school, you sing, then they say, okay, now you are able to ucula phambi kwebandla. That's where it grew, you know. Then I was exposed to
umculo professionally in 2012. That's where the journey started. I went to auditions, the Spirit of Praise. Oh, acha waqala phezulu mos. Akufana ubhabhela phezulu, waqala kokade sowuntinga. Yes, but I had to go through auditions njengabanye abantu. So wena ungabe ubabamba imic ecaweni uhlabelele nje useyintwazana encinci. Bathina abazali bakho? My mom. Okay, she passed away in 2020, but she was my cheerleader, you know. Bekahleza khona njalo ngaso sonke isikhathi. Ekhapha kwi-auditions. Kuma auditions, even, you know, growing up, ucela imishadweni, imingcwabeni, bekahleza khona to support me. So, yes. Ungasho ba indawo usuka kuyo nalibalasele ngamagqala omculo ibe nefuthe i-contribution kuhambo lwakho? Kakhulu. I think the journey, you know, and the exposure, the experience, it builds you, you know, as umculi. You know, it's not only about the skill, the talent you have, but there are a lot of factors that contribute in being who you are and also becoming a solo artist, as now I am a solo artist. Wena wazibona nini ke ngokuba hayibo sendidumile kuba kaloku kuthiwa uhamba phesheya kumaza phesheya sobuya nako Canada. Uziqonde nini ba hayi man ndikwizinga eliphezulu ngoku? You know, ngaso sonke isikhathi kuzoba khona labantu who believes in your talent and see something, you know. Ngoba kwesinye isikhathi you have that moment ukuthi you don't really see ukuthi uNkulunkulu ukubeke phi kahle kahle, but you need abantu abazohlezi bakukhuthaza ngaso sonke isikhathi around you. So I think I was privileged to have such people in my life. I can count a number of people abangincedile ukuthi okay, there is this opportunity, come, okay, let's go, you know. And being traveling ukuhamba ngiye overseas, it was because of people who said no, just be part of this, and we believe God ukuthi ukubekela into enkulu. Yes, uzongisebenzisa ngendlela emangalisayo. Nawe wavuma. Ngavuma. Usebenze no Bishop uBenjamin Dube esimazi kakhulu kwaye kudala esebenza kwi gospel music industry, wangena ku Spirit of Praise. Ungasixelela mhlambe ngabanye abantu abadumileyo saziwayo othe wasebenza nabo? I think ukuba part of the Spirit of Praise, remember there are a lot of artists, you know, like Abo Zaza, Abo Tepiso, Joey Mufuleng, all the big gospel artists, you know. I had a privilege of working with them. Okay, Bishop Benjamin Dube being as a leader of the production, you know, I think I've learned a lot from him. You know, he's been there, he's a legend. He's a legend. One thing I've learned from him, he said, gospel music, it's all about singing from your heart, you know? And when you sing from your heart, people will just relate to you. And they receive you. And they receive. With warm hearts. Yes. Injalo nyani masithethe ke ngomculo wakho nengoma osele uzikhuphile. Ikhona le intsha usandoyikhupha ethi Riyawuleboha. Ungasichazela kabanzi ngayo? Oh, wow. This song was written in 2014, actually. It was written in 2014. So it was one of the songs where, you know, uNkulunkulu wanted the right time. So this year it was the right time. Siyabonga, Riyawuleboha, Umurena, Uphahami, ngaso sonke isikhathi. So it's a song that is dear to my heart. You know, I love the song. And people have been receiving the song very well, you know, because of wonke umuntu unalento afuna ukubonga ngayo uNkulunkulu, you know. Yes, you know, we from COVID 2020, you know, izinto were not okay. But end of the day, we made it out. Things are much better. So we are thanking God that you have kept us, you have protected us, and you have provided
You know, it has been a hard time for us musicians during the COVID. But usigcinile. And kwakunzima nyani ndiyakhumbula kuthethwa kakhulu ubana ii-artists zona kuthiwa mazithini kule nto yale COVID-19 ngoba kaloku nina niphila ngeqonga niphila ngokucula emaqongeni amakhulu anikwazi ngoku-COVID anikwazi uya ndawo anikwazi utravelisha nihleli ezindlini sibona abantu befane becula koo-TikTok becula nakoo-YouTube mhlawumbi ungasichazela wena busenza ntoni ngalaa nyaka unzima we-COVID. Okay, 2020 I released my second album actually. It's called My Secret Place. Okay. You know? Because we were in closed doors, we couldn't do anything. So we did it endlini. We did it endlini and we had much more time because of, you know, we had all the time. We had all the time. So that was the album I did, you know? And I think for me, because of he is my producer, you know. The only thing, so the only thing we could do is to do music, you know. And but in the ballegile, it was, you know, the time we spent in the presence of God. Yeah, no baby, yes, as a couple. Yes, that is why it's called My Secret Place. Yes. Wonderful. Ungathini ke ngoku i-gospel music industry le abantu abathanda ucinga ba ilula. Umuntu uzibona ehlabelele enkonzweni athi hayisuka ndiyakwazi nami ucula mandike ndiyorekhoda. Ukho abangenayo nabasakhasayo sebengenile. Mhlawumbe ungathini kubo ukubacebisa? Especially the gospel music. Mina ngithanda ukuthi kubalekile to fellowship and to serve enkonzweni. Because of that is a free platform. Esinikezwe abefundisi, whoever pastor that you are under, you know, and that's how you grow the skill, you know. And but into ebalekile ngomculo wokholo ukuthi being grounded to izwi kaNkulunkulu, you know, because at the end of the day you have to go out there and represent God, you know. Represent God, and it's not like out there you'll find the people that you know who know God, but you have to be that light in the midst of everything. So uthi mabanga nansi kwa yifame umuntu azibone famous njengonqobile kanje athi hayi I have arrived andisadingi ba ndiyohlabelela enkonzweni ngoba kaloku sendidumile. Yes, akumele kungene ekhanda hayi akungene ekhanda hayi. Kanjani inqobile njengoba ungumculi odumileyo xa uphinda ubuyela ke ngoku ku-worship team yasenkonzweni abathi hayi uyasivalela ngaphandle ngoba wena sowushayina already? Okay, you'll have those people ukuthi kanti ungasifaki, but you know ukuthi guys, you're not ready. You still stay here and sharpen up, you know, sharpen up the skill. Because of the more you spend time in doing something, that's where you become more and more professional or even effective, you know. So yeah, there'll be those people but you know, I always encourage them ukuthi hlalani enkonzweni. Cula. Ungagijimeli izinto ezikude. Ungazigijimeli. There'll be time izofika ngesikhathi right. Yonke into inexesha layo. Kafutshane nje abantu abakufunayo bangakufumana phi? Unqobile ukhona in all the social media platforms. I'm on Facebook as Unqobile Nkosi. I'm on Instagram, Unqobile Nkosi, and I'm also on Twitter, Unqobile Artist. Okay. And also on TikTok, you know, TikTok is the in thing now. So we use it just to, you know, to give you some snippets of what we can do so that people, they know what to send on. But also you can, I have a phone number that you can call for any bookings if you want me to be part of any event or whatever, or a project. So you can call a number 081 735 4861.
Inkosi kakhulu. Nqobile awumhlemana ndisakubuke. Inkosi kakhulu ngexesha lakho. Thank you so much. Lo ke mbukeli nguNqobile Nkosi nobe sichazela ngohambo lwakhe njengemvumi ebalula ithemba njengenye yezinto ezimenze de abe kanti uselapha kumculo wegospel. Nothi yena akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Masithi qhwi evenkileni hlala nathi usabukele Ekhaya Jikelele. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha Ekhaya Jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisitendo sithanda kunene X apho sijonga eziphala phambili kumakhasi onxibelelwano ka-X. Zeziphi hashtags esinazo namhlanje? Namhlanje sijonga #Rosemary, sijonge kanye #Katleho. Right mbukeli xa sijonga ke #Rosemary umcuphi ke ebenegalelo kwityala lombulali we-insurance yena kaloku uRosemary Ndlovu baqe elinye ityala lobuqhophololo kuyo i-insurance kweli tyeli ke ngowasetyhini owanyananiswa ngokubulawa kwesalamane sakhe erhaneleka ukuba wabulala abanye abane ukuze abe kanti uyaxhamla kwintlawulo ye-insurance. Eli xhegokazi ke neminyaka enga-49 ubudala liye lafunyanwa wena mbukeli laza labanjwa pha eCenturion ngentsasa yangolwesine emva kophando oluthathe iinyanga ezimbini ngabacuphi ke abakhokhelwa nguye uSergeant Keshi Mabunda. Mabunda wafakwa ukuba aqalise uphando ngenxa yobungcali bakhe ekusombululeni amatyala afana nala. Uphando ludize ukuba umrhanelwa uye wathatha i-insurance ngobuqhetseba egameni lesizalwane sakhe phambi kokuba sibulawe. Kungoku nje amapolisa ajonge ukubhubha kwenyana wale nkosikazi kweyeKhala kulo nyaka. Umyeni wakhe wabhubha ngo-2016 kwakunye nentombi zakhe ezimbini ezabhubha ngo-2002 nango-2015. Baphawule ke pha kumakhasi onxibelelwano masijonge babathini. Uthi Uthendo Muloiwa, the reality is there are so many Rosemary Ndlovus out there, we just don't know about it. Uyacaca ke Uthendo uba uthi baninzi kanti abanye abafana no Rosemary phandle apha ukuthi nje asazi ngabo akuthethwa. Uthino landelayo. There's probably more people who have done this. We just need more dedicated, hard-working detectives to crack more of these cases. There are lots of Rosemary Ndlovus out there. Unqinelana naye umhlomli wangaphambili sithi into yobana baninzi oRosemary apha ngaphandle. Kufuneka nje odetective okanye abantu abazawuthi baphande ngokuzimisela ukuqinisekisa into yokubana zonke ezi zikrelemnqa zifana naye ziphuma elubala. Chuncembe sijonge omnye othe waphefumla. Unesh uthini Nadia? Uthi Keshi Mabunda on fire. This man deserves all good things. Uyawuncoma ke umsebenzi kaMabunda esithi hayi noko bamnqwenelela iba afumane izinto ezinhle kuphela ngoba umsebenzi wakhe uyancomeka. Chu sijongo landelayo. Singena kwenye i-hashtag Katleho. Pitso Mosimane ukhuthaze umdlali wakhe wangaphambili uKatleho Mphela ukuba alandele iziqinisekiso zokuqeqesha emva kokufumanisa kutshanje ngomsebenzi wakhe wokuthengisa imoto. Lo mdlalo usanda kuvela kumaqonga onxibelelwano ukuba usebenzela inkampani yemoto njengomnye wabantu abathengisa imoto. Ebesenza udliwano ndlebe nomsasazi wemidlalo uAndile Ncube kwisikhululo sikanomathotholo iMetro FM. Bake sibone ukuba uchukumiseke njani uMphela xa uMosimane emthumelela umyalezo. It's a message for my boy Katleho Killer Mphela, Babola Killer. He's into sales now with the motor industry. Brilliant idea, and with time slowly he must join the soccer, the coaching qualifications, and if he has trouble with that, I'm there to support him. He knows he can just give me a call. Let's got you a little emotional, yeah? Because I never expected this, especially from Coach Pitso, because I think I know he's busy, and obviously the things he said about me and our relationship, and we
We come a long way. We come a long way. I think he launched me. I think he launched me, and because people didn't know about me when I was still in France, and I think he's someone that I owe my life into. He was like he's a father figure to me, actually, because we also spoke about life and a lot of things, and to be honest, he tried to advise me about life, and maybe if I listened to him more, I could have been more than what I am now. Yeah, ingakhala indoda Mbukeli yazi ngenene ichukumisile kune part ayichoyo apha ethi he was like a father to me. Thetha ngaye kaloku umqeqeshi uPitso. Kanti ke Mbukeli ngonyaka ka2019 umphela wabhengeza ukuba ubeke phansi kwibhola ekhatywayo emva kokuba edlale ngamaqela aziwayo eMzantsi Afrika afana no Super Sports United, iMamelodi Sundowns, iKaizer Chiefs kunye nayo iRoyal Eagles. Waqala ke umsebenzi wakhe phaa kwiJomo Cosmos, kamva waya kwiqela laseFrance iStrasbourg ngonyaka ka2004 ngaphambi kokuba ke abuyele kwiPremier Soccer League ngonyaka ka2006. Kungoku nje umphela uzinikele kwishishini lokuthengisa imoto enenjongo yokuxhasa usapho lwakhe. Abakwazanga ukuthule konke kaloku phaa ku-x.com bathe bazawuphefumla ngayo le hashtag uKatleho. Kanti ubasibalikhulu uthi there are no people in this life we should be grateful for like the ones who give us second chances. I have so much respect for Coach at the Real Pitso. He continues to prove why he is where he is today. Wathumela kana nenhliziyo, all them hearts. Uyatsho kaloku masibalikhulu into yokubana ekhona abantu apha empilweni wena Mbukeli kufuneka sibe kanti sinombulelo ngabo. Uthetha ngabantu abaye basiphe amathuba esibini. Uyatsho uthi ndimothulela umnqwazi umqeqeshi The Real Pitso. Uthi uyaqhubeka esibonisa into yokubana apho ekhona namhlanje kungenxa yezenzo zakhe. Chunce besijonge abathe baphefumla bathini. Mbuyisa usanele uthi I still can't believe someone tried to make fun of this man for having a job. Uthi ke akakholelwa uba kukhona umuntu ozama ukwenza inhlekisa yokuba lo bhuti abe kanti ufumana umsebenzi. Sikhangele omnye olandelayo uthini uNash. Lona uphefumla kula tweet yokuqala. Masijonge omnye ngokukhawulezileyo Mbukeli. Kukangako ke besiniphathele kona phaa ku-hashtag Katleho no hashtag Rosemary Mbukeli. Nathi kaloku siyi-Ekhaya Jikelele simothulela umnqwazi umqeqeshi uPitso ngomsebenzi omhle. Iyafuneka wena Nadia inkuthazo kuyo yonke into oyenzayo ukuze ube kanti nawe ungumntu you gain confidence uzethembe uthini. Abantu abaxhasayo. Ewe kukangako ke Mbukeli besiniphathele kona phaa ku-X apho besijonga eziphala phambili ku-X. Kanti ke Mbukeli sikhumbule kaloku izimvo zabo ayizizo ezalapha ekhaya Jikelele ingezizo neze SABC lihaye. Kukangako ke masithi qhuye evenkileni siyabuya kungekudala. We are
Jesu wenu muwena Upahami wenu muwena Wenu pahami Hayo yatwana liwena Jesu Wenu pahami Wenu muhulu Jesu Wenu pahami Dawu yana lungu la Juda wenu muwena Wenu pahami Wenu muwena Wenu pahami Wenu muwena fela Jesu Wenu pahami Oh hayo yatwana liwena Hayo yatwana liwena Wenu muwena Wenu pahami Yini Makholi siyagoduka. Hawu. Kanjalo nje. Kanjalo siqola ngolo hlobo. Liyakhawuleza ixesha. Asihleli nawe liyakhawuleza. Ewe ne. Sinandisile wasiphekela lembisa. Ntombi. Hayi, yavutshwa. Hayi bivutshiwe Nkosi kakhulu. Sibulele nakuni babukeli apha ekhaya ngokuba beninathi kaloku kula mzuzu wokuqala. In fact ukusukela ngaye umvulo kuze kube yiFriday namhlanje masibe khona libe nempela veki emnandi sikhona kwakhona kule veki izayo. Hayi mina ndizabe ndingekho kule veki zayo. Uyaphi ntombi? Ndiyahamba ntombi. Asoze kaloku. Ndiye ekoloni. Uye ekoloni? uDisemba wakho umqale early. Kodwa ke bekumnandi ekhaya Jikelele manditsho. Nani babukele Nkosi kakhulu ngenkxaso yenu kamnandi.